No. Patty, będą grzyby dziś? Nie? Niewiarygodne. Jeszcze żeśmy nie weszli do lasu. A to już grzyby. Ale kurde. Borowiki. Patty, co ty na to? Szok? Może wersaleczkę? Weszliśmy, drodzy Państwo. Akcja Las Miechowicki napoczęta. Jak się to mówi, nie bez delikatnych perturbacji. Pogoda piękna, słońce świeci, las obiecujący. Patrycja, powiedz, jaka przygoda się wydarzyła. Albo pokaż. No, niestety zdecydowaliśmy przejść przez strumyk na samym początku lasu i to może nie była najlepsza decyzja, co Patty? No. Są purchawki, czyli coś tu ogólnie w tym lesie jest. No, pomijam już wózek dziecięcy. Bym chciał, aby jednego grzyba na dowód, że coś tu jest możliwe. Idziemy dalej w głąb. Patty bardzo rzadki grzyb znalazła. To jest tak zwany grzyb informatyczny. No, Patty, ciekawe. Bardzo rzadkie tutaj gatunki w tym miechowickim lesie znajduję. Oponiak. No jest pięknie. Coraz to bardziej egzotyczne gatunki grzybów znajdujemy. O, a tutaj, nie wiem czy wiecie, z tego się robi tą gumę. Huba buba, Patty, wiedziałaś o tym? Buba, no. No, pojawiła się przeszkoda terenowa o dużej wilgotności. Kurde, Patty, mam obawy. Dobra, trzym kosz. Będę przeskakiwał. Tylko łap. No. O. No przeskoczysz, no. Weź sobie rozbieg trochę, tylko się nie ześliźnij. No, to jest... No, chodź. Ja się boję, ja się tu w dupie. Chodź, skocz. No, no rzuć, albo go schowaj, no. Patty, oby tu piranie pływały. Chodź, skacz, najwyżej sobie zamoczysz buta, no. Chodź. Nie zachowuj się jak miastowa. 2, 1. No, dobra. O, no tutaj to jest raritas, Patty. Taka flaszka to chyba jest stara po Pepsi albo po Coli. Znowu butelczak. Tym razem większy okaz. Całe drzewo gęsto obrośnięte takimi grzyborami. To chyba po to, żeby się wspiąć na nie. Ale za to jest jakaś ruła. Czy tu ktoś myśli, że siedział okrakiem na tym? Patty, co to może być? To jeszcze może co z wojny. Z bomby. O! Słuchajcie, może grzybów tu nie ma w ogóle, ale za to jest to najtrudniejszy las do chodzenia, w jakim byłem. Co ty na to, Patty? Pająk był na mnie. Tutaj szedł dzik niedawno. Patty, a jak się spotka dzika, to co się robi? Ucieka. Czy ja już wiem, na czym polega problem. Wszystkie grzyby zeżarł dzik. Tutaj budka dla ptaków spadła. Nie wiadomo, co tam jest. Chupacabra. Patty, a jakby cię dzik napadł, to co byś mu zrobiła? Z noża go. Z noża? Konkubinat. Ale chyba śpią pijane. Tu jest tyle flaszek. Pałka się przegła. Trzeba coś zjeść. Stestujemy dzisiaj indywidualna racja żywnościowa. Słuchajcie, wziąłem dzisiaj do lasu taką rację żywnościową. Też testowaliśmy u Dawida, u Bąkola na kanale. Możecie takie materiały znaleźć. Myśmy kiedyś z Patty też, nie? W lesie takim. Jeszcze mam takie 3, także jeszcze stestujemy. Słuchajcie, co tutaj dzisiaj mamy na leśny obiadek? Makaron po bolońsku, konserwa tyrolska, tradycyjnie oczywiście suchary, o Patty, dżem malinowy, koncentrat napoju herbacianego instant o smaku owoców leśnych, czyli idealnie, baton owocowo-zbożowy o smaku figowym, guma do rzucia, cukierek zawierający ekstrakt kawy naturalnej, cukierek zawierający witaminę C, sól, pieprz, serwatka, chusteczka nawilżona, papier toaletowy, torebka strunowa, łyżka jednorazowa, rurka do napojów i bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny. Także jakbyście chcieli zabrać dziewczynę na jakąś randkę fajną, to bierzecie taką rację, idziecie do lasu. Nie, Patty? No. Tyrolska konserwa jest.
Bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny, także bezpieczne do lasu, nie wywołamy tutaj żadnego pożaru. Herbatka, cukierek kawowy, sól, pieprz, worek strunowy i chusteczki, dżemik, danie główne, makaron po bolońsku 300 gram, makaron świderki, mięso wieprzowe z łopatki, woda, sos boloński, tak zwane pancerwafle, którymi można się obłożyć jako tarczą, albo też zjeść. Tylko jak ktoś ma zdrowe zęby. Rureczka. Więcej wafli. Baton owocowy. Ja też się trochę przygotowałem. W końcu randka. Będziemy tutaj odpalać ten podgrzewacz. Także tak. Otwórz plastikową saszetkę w miejscu wskazanym powyżej strzałką i włóż do środka nieotwarte opakowanie z posiłkiem. A, tu jest napisane. Tak. O. Ale chyba bez tego, nie? Wkładamy tutaj. O, na to. Kiedy? Dobra. Dobra. Zakładamy rękaw nad tym i wkładamy do tego z powrotem. O! Na tej zasadzie. Za 15 minut powinniśmy tu mieć ciepły, pyszny, znaczy czy pyszny, to się jeszcze okaże, posiłek. W tym czasie zrobimy tu sobie coś innego. To ogólnie przeważnie smakuje, no, jak i wygląda jak takie normalne, granulowane herbaty. Reakcja chemiczna się robi. Niech to się rozpuści, a w tym czasie zobaczymy sobie tego batona. On jest zawsze w tym charakterystycznym opłatku. Pachnie nieźle. Twardy, taki zbity. Smakuje trochę jak te takie energetyzujące batony właśnie z owocami. Ale pachnie trochę jak wiórowa płyta. Ja się podejmę teraz pancerwafla, nie bojąc się o zęby. Ja jebę. Konserwa tyrolska. Wygląda, powiem Wam, jak konserwa. Element tłuszczu, element galaretki. Konserwa jak konserwa. Czyli, że ok. Spróbujemy w kombinacji z waflem. Jest ok, ale suche. Herbatka się rozpuściła. Tym podejrzewam, można by człowiekowi gardło poderżnąć na przykład też w sytuacji niebezpiecznej. Dżemem słodkim już się nie będziemy zapychać. To sobie dojemy w domu na kolację. No tu jeszcze mamy po cukierku, sól, pieprz, guma, chusteczka mokra do otarcia gęby, dupy, co kto tam woli. Chcesz cukierka? No to masz, Patty się zwitaminizuje. Dziki. No. Zdrówko i zaraz będzie pyszny obiad. Albo później sobie go wezmę. Unosi się z tego, no, taki chemiczny zapach. O, Zamyślane. co tu się będzie działo. Grube te świdry. O! No jest. Są nudle. Jest mięso. Wygląda nieźle. Woń. Bardzo apetyczna. Pozwólcie, że spróbuję. To oczywiście jakby przerzucić do pojemnika jakiegoś i zagrzać, to by to nie było takie sprasowane. No ale jest jak jest. Sos jest ok. Ten makaron jest taki trochę, jakby to powiedzieć, sprasowany. W sensie zamienił się w taką jedną jakby kluskę dużą. Ale w smaku jest ok. Dobra. Myślę, że jedna osoba spoko by tym pojadła. Testowaliśmy bigos, to był najlepszy,
Mam też jedną rację z bigosem, to też będziemy testować. Z Dawidem też mieliśmy jakąś kiełbasę z ciecierzycą. Najsłabsze były łazanki. To jest bardzo spoko. Mi całkiem smakowało. A jak babie wodnej smakuje? Też całkiem smakuje. Może być. No, może być. No i proszę, pojedzone, elegancko, wszystko po sobie posprzątane, ani jeden papiurek nie zostawiony, a nie tu, jak lumpy piją gorzoła, a potem to zostawią. Nie wytrzymia, Patrycja, nie wytrzymia. Grzybów co prawda nie znaleźliśmy, ale za to parę butelek po piwie, parę butelek po winie, parę butelek po gorzole. Co tam, Paty, jeszcze było? Opona, wózek dziecinny, czaszka dzika, kawałek tłumika samochodowego, ale zjedliśmy sobie dobry obiad w pięknych okolicznościach przyrody. I cóż, to jeszcze nie było ostatnie słowo grzybowe i leśne, jeszcze będzie atakowane. Patty, twoje wrażenia z leśnej wyprawy? O no, Spoko. ogólnie spoko. Ogólnie spoko.